Autoridade Protesaun Sivíl rejista uma 15 mak hetan estragu, inklui ema-na'in ida mate ho idade tinan 15, hafoin Lafaek tata. Segunda-feira semana ne'e, APC atualiza informasaun kona-ba situasaun dezastre naturál ne'ebé akontese iha territóriu laran durante semana ida nia laran, hanesan ahi han uma, inundasaun, ahi hanehan uma, anin sobu uma, inklui rai halai. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Gabinete Relasaun Esterna Komunikasaun APC, Anacleto Caetano. Durante semana ida-ne'e, akontese dezastre iha Timor laran tomak, iha munisípiu ne'e, iha munisípiu Aileu, Baucau, Bobonaro, Lautém, Viqueque no RAEOA. Husi akontesimentu ne'ebé mak iha, ne'e iha tipu tolu ne'ebé mak akontese. Iha dezastre ho tipu anin boot, ahi han uma no mós rai halai. Haree husi tipu akontesimentu sira-ne'e, barak liu iha rai halai. Oh, ahi han uma, deskulpa, ahi han uma. Deskrisaun husi akontesimentu hirak ne'e mak iha munisípiu Aileu, iha suku Asubilitoho, aldeia Hautoho, ne'e iha dia 26 de maio 2023, akontese anin boot, estraga komunidade nia uma ida. Atu informa ba kolega média sira hotu, katak informasaun ne'ebé ami hato'o ne'e, hanesan baibain, katak dala ruma akontese antes dia 6 de junho, akontese tiha ona, maibé informasaun ami hetan depois de dia 6, semana ida nia laran. Ne'ebé iha ohin ne'e iha Aileu ne'e anin sobu komunidade uma ida. Agora, ba fali munisípiu Baucau, iha suku Buruma, aldeia Soli Ua, iha dia 5 de junho de 2023, akontese ahi han komunidade uma ida. Suku Ailili, iha dia 29 de maio de 2023, akontese anin boot estraga komunidade uma ida. Iha munisípiu Bobonaro, iha postu Maliana, suku Ritabou, aldeia Halikou. Iha dia 4 de junho de 2023, akontese anin boot estraga komunidade uma ida. Iha postu Iliomar, suku Iliomar 2, aldeia Modarira, iha dia 4 de junho de 2023, akontese Lafaek tata alin mane ida, ho naran Alfredo Pinto da Costa, idade 15 anos. Ohin informa ba ita-boot sira katak mós haree husi komunidade afetada iha 15, 15, maibé ida lakon vida ne'e. Ohin ha'u hato'o informasaun ba ita-boot sira. Iha munisípiu Bobonaro, iha postu Maliana, suku Ritabou, aldeia Halikou, iha dia 4 de junho de 2023, akontese anin boot estraga komunidade nia uma ida. Iha munisípiu Lautém, iha postu Iliomar, iha suku Iliomar 2, aldeia, oh ya, aldeia Modarira, ne'e mak ha'u dehan ne'e akontese Lafaek tata alin mane ida ho naran Alfredo. Iha munisípiu Lautém la estragus ruma, maibé ema de'it mak lakon vida. Agora ba fali RAEOA, iha sub-rejiaun Pante Makasar, suku Naimeko, aldeia Noke, iha dia 2 de junho de 2023, akontese ahi han komunidade uma ida. Suku Naimeko, aldeia Bonemese, iha dia 2 de junho de 2023, akontese ahi han komunidade uma ida. Iha suku Taiboko, aldeia Makelap, iha dia 7 de junho de 2023, akontese anin sobu komunidade uma ida. Iha suku Nifani, aldeia Sakato, iha dia 11 de junho de 2023, akontese ai-han komunidade uma ida. Iha suku Costa, aldeia Sanane, iha dia 11 mós, dia 11 de junho de 2023, akontese ai-han komunidade uma ida. Iha sub-rejiaun Passabe, iha suku Abani, aldeia Passabe, iha dia 6 de junho de 2023, akontese ai-han komunidade uma ida. Iha sub-rejiaun Nitibe, iha suku Usitako, aldeia Nitibe, iha dia 2 de março de 2023, akontese rai-halai, estraga komunidade uma rua. Iha suku Usitako, aldeia Nitibe, iha dia 28 de maio, iha fulan liubá, ne'e akontese ai-han komunidade uma rua. Iha munisípiu Viqueque, postu Viqueque Vila, suku Maluru, aldeia Makaloko, iha dia 6 de junho de 2023, akontese ai-han komunidade uma ida. Iha postu Lacluta, suku Dilor, aldeia Aida Clara, iha dia 5 de junho de 2023, akontese ai-han komunidade uma ida. Ida-ne'e mak akontesimentu hirak ne'ebé maka nasa akontese dezastre ba iha komunidade sira iha munisípiu ne'e no ne'e. Totál dadus ne'ebé mak APC Nasionál rejistu hamutuk 15, ita-nia alin balu, ohin alin Alfredo lakon vida, ne'e tanba la afeta kala ninia kauza ne'e tanba ba kail ikan, entaun kala hanusa, la afeta tiha nia. Ne'ebé totál dadus semana ida mak 15 ohin ne'e. Maibé totál husi fulan Janeiru, karik kolega média sira atu hatene, atu APC Nasionál atu informa nafatin ba ita-boot sira katak totál dadus husi Janeiru to'o mai iha fulan Juñu ida data ida ohin, ne'e hamutuk 1170. Ne'e família ne'ebé afetada. Maibé uma ne'ebé afetada hamutuk 618. Ho totál ema ne'ebé lakon vida ne'e 19, 19. Ha'u atu informa ba kolega sira mós katak ohin ha'u temi ida, mil e tal ne'e ba família afetada, maibé uma ne'ebé mak ita konsege rejistu tama ona kategoria rekuperasaun ne'e hamutuk 618 ou 618. Katak ba sira ne'ebé mak afetadu husi dezastre, la signifika nia tama iha, la tama iha rekuperasaun ne'e, tanba APC ne'e, nia tipu apoiu ne'e, ida naran resposta emerjénsia, no mós rekuperasaun depois de akontese. Rekuperasaun ne'e, rekuperasaun ne'e liga ba iha oinsá mak komunidade sira ne'ebé afetada bele rekonstrui fali sira-nia uma, harii fali sira-nia uma. Ne'e, tanba ne'e, ohin ha'u dehan be, husi família ne'ebé afetada ne'e totál ne'e 1170. Mas ne'e família de'it, ita seidauk totál ema. Maibé husi 1170 ba 1170 ne'ebé mak ita rejistu, maibé konsege identifika uma ne'e 618. Reportajen Epifania de Carvalho, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.